Gawean kau ni, cagak-cogok, cagak-cogok je ni. Kate ucap, Bang. Eh, sudah, kau melok aku ya. Kito ke Baba Toman. Nonton orgen. Naik mobil kami ni? Iyolah. Ai, berhentilah, Bang, kalau engkau duluan. Woi, At, kau dak tahu, At. Interior aku lah bagus, joknyo lah empuk. Lah aku servis di Fokus Auto Interior, sano mewah, At. Nian, At. Nian. Teh, yuk. Happy nian aku hari ini, At. Ngapo, kawan? Sakit lah badan aku, Bang. Ngapo? Kurang empuk apo jok mobil aku ni? Dak, Bang, empuk nian jok kamu, boleh lah. Terus? Aku dikebut wong, kamu lantasan joget, aku tesenggol bini MC, Bang. Woi, Kak, jingok dak lanang kurus bekumis? Ngapo emang? Dio tu tadi nyenggol bini aku. Lah kulti ke setengah darat, aku habis ke sekarang.